Koktisalo hamya raida bai ari par wngnani nainai West Bengal ni khoroksa siklano romkha BSF, bini mung Rudra Chaudhary, buphani mung Mridul Chaudhary, kami West Bengal ni Salchi 24 Pargana hangkoro. Koktisalo horo bono romwi Sabrum thanani thani yapharwi rijakha. Tangsalo Sabrum thanani SI Rammani Debbarma o kokno sawi khwnarikha. Tangsalo bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha bo. SI Romani Debbarma, Sabrum PS. ও, বাংলাদেশে একজন বিএসএফ কে হ্যান্ড ওভার করছে। কত নম্বর ব্যাটালিয়ন? এটা হচ্ছে 114। এটা বাংলাদেশি না, ইন্ডিয়ান? না, সে ইন্ডিয়ান। ইন্ডিয়ান, হ্যাঁ। সে কলকাতা থেকে আইছিল। কলকাতা থেকে বাংলাদেশে তার আত্মীয় ছিল, ওদের দিকে যাওয়ার পথে বিএসএফ আটকেছে, আটকেছে আমাদের এখানে হ্যান্ড ওভার করছে। আপনারা আজকে কি কোর্টে হ্যান্ড ওভার করবেন? হ্যাঁ, আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করবো। ইন্ডিয়ান যে পাসপোর্ট, ওই আইন মোতাবেক পাঠাবো। Tangsalo a romjaknai Rudra Chaudhary sakha bini mamani kami Bangladesh ni Mirsarai amchaio. Bo bini mamani nogo thangnani bagwi West Bengal ni simi Sabrumo phaikha. Bini kok samani bwswk jora twi kubui abono twiwi naichomwi tongo police. Bureau Report, Kok Khorang.